Kajing puli na kishiti banengkong uyo anes bakuhon. Kalenong banengkong kadekhat kebasan. Hadu kalenong kebaar kadekhat ke banengkong pat baar. Kani kalong ke kubor bangi usngau na Yesus Kristus bangi penapi bau blai ulong kajing syai padahu amdan jing dum setia. Ladangi ong bangi selok badu pausengi ya kajing dum. Nilam ler bat nyem im kat kum kajing shisha. Henry ladangi ya kajing syai. Kumba mau ulong kajing syai ngi selok lang iwei bat iwei pan. Kasna mu Yesu ukhon jong u. Tepen khoi engi na kapop kasang baro. Ladangi ong bangim dan pop ei. Ni syukori ladi bat kajing shisha kamdon hangi. Ladangi plai ki pop jungi. Ulong ubala benshania bat ubahok. Bat un map ki pop jungi. Bat un pen khoi engi na kajing bom hok baro. Ladangi ong bangim syam le pom. Ni pelong ni ubalam ler. Bat kaktian jong u kamdon hangi. Ko khuon ba i jonga na tho ya kini ki igi happy ba phian am le pom. Henry lada uno no le pom. Ni don unong ya sa ya khamad ku pa u Yesus Kristus ubaham. Bat ma ulong ka jingsiu kuna na ka benta ki pop jongi. Bat om dei tangi ki pop jongi Henry ki pop jong ka perthai baro ka weiru. Kaktian jong trai. Kasam mashispa arpusau. Kajing im jongi kum kasim kalalait na kasaruya unong riam sim. Adaw trai msyam ladon hakaliang jongi man bagi pai benriu kilayang persya ingi. Tikin jen dalangu im ingi. Habala penkelang ya kajing pitar jongki. Kajing im jongi kum kasim kalalait na kasaruya unong riam sim. Tiki kinjen dalangu teli yangi. Kalatlan kinjen dalat telep ingi. Halor kli jungi kinjen dalat selat ki sao. Kajing im jungi kum kasim kalalait na kasaruya unong riam sim. Dasishaya kasaruya lapan perah bat ngi lahir sloj. Kajing nyerap jungi kalong haka kerteng utrai. Bala tau ya ka beneng bat ka kendau. Kajing im jungi kum kasim kalalait na kasaruya unong riam sim. Kajing puli na gospel bakho kat kum Matthews. Kalnong baar kadikhat ka bakhat lai du bakhat pra. Anda kiru start kila no hakmi wangel trai ula pau bo Joseph ha kajing po sni bat ulaong ki George shemia khonlong bat ka kmi jong u patop het shari jim patosa angcha hadu bangan da ong phi naba uheron un sawad u khonlong bat benyap yu kum chau la ki George ula shemio khonlong bat ka kmi jong u bat shimit ula phet shai jim bat ula sa angcha hadu kajing ya bo heron. Kani kalalong man pendep ya kabaw trai la keren daw nung itul pa. Na ijem ngalakhot yu khun jonga. Tiu herod na bawli i bawla sya syukur haki rustan. Ladap na kajing pitar pasir kay bod ula pa man penyap ikun syenrang baro a Bethlehem. Bat haki sinong kiba markham. Kitu kiba la arsnem kartala ni kiba kham hapo kat kum kapor bawla tokin penya na kirustan. Hakani kurkom la pendep ya kepala keren daw nong daw Jeremaya nong itul pa. Layus ngaw ya kasur harama. Kasur jing yambriu baga jing lanyar makraw. Karakel kabayam na kabanta lagi kun. Kamtre ba en pentingan ya ka namar Kim Don Shu. Ke gospel jemutrai.